Aujourd'hui, je ne peux pas aller dehors. Mais je m'ennuie un peu, moi. Qu'est-ce que je pourrais faire ? Jouer de la musique ? Non, pas aujourd'hui. Construire une maison ? Non, j'en ai déjà fait une hier. Regarder un livre ? Non, je n'ai pas envie de lire pour l'instant. J'ai envie... Je sais ! J'ai envie de faire de la peinture ! Voilà mes crayons de couleur, mon pinceau, ma boîte de peinture. Ah, le voilà, je l'ai trouvé. Je vais chercher un petit peu d'eau pour mettre dans mon pot. Bon, qu'est-ce que je vais dessiner? Pourquoi pas un bonhomme? D'abord la tête. Parfait. Maintenant... les yeux. Oh, les beaux yeux. N'oublions pas les oreilles. Elles sont un peu grandes. Et voilà le nez. Oh là là, il est trop long ce nez. Mon bonhomme est un peu raté. Mais ça fait un magnifique éléphant. Oups, oh là là, quelle grosse tache. J'ai oublié de mettre mon tablier. Je sais, je vais nettoyer tout seul. Frotte, frotte et disparaît, petite tache. Elle est de plus en plus grosse. Je crois qu'elle ne veut pas partir. Qu'est-ce que je vais faire? Mais elle n'est pas si vilaine, cette tache. C'est même assez joli d'avoir de la couleur sur son t-shirt. Elle ressemble au soleil. Ou plutôt à un tigre. J'ai une idée. Je vais la décorer. J'agrandis un peu les oreilles. Je place les yeux. Je lui mets des rayures. Et je n'oublie pas le nez. Ni les moustaches. Ni les dents. Waouh ! Je n'ai jamais réussi un si beau dessin. Je vais le montrer à papa et à maman. Ils vont être étonnés. Papa, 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 tu as vu mon t-shirt ? Oh, superbe ce tigre, Trotro. Tu as dessiné sur ton t-shirt, Trotro? Oui, j'ai décoré ma tache en tigre. Oui, c'est vrai qu'il est beau. Et si toi, maman, tu faisais une tache, je la peindrais en jolie girafe. Lan Trotro, Lan Trotro, Trotro rigolo. Lan Trotro, Lan Trotro, Trotro rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop rigolo. J'adore la tarte aux fraises. Je vois ça, trop. Je vais faire une petite promenade, trop. Tu veux venir avec moi? Non, papa, je préfère rester à la maison. Tu sais, aujourd'hui, Boubou vient jouer avec moi. Comme tu voudras. À tout à l'heure. Oh, à tout à l'heure. Maman, où est Boubou? Mais trop, Boubou ne vient pas tout de suite. Il arrive tout à l'heure pour le goûter. Oh. Va jouer un peu en l'attendant. Oh, je n'ai pas envie de jouer tout seul, ce n'est pas drôle. Il n'y a rien à faire dans cette maison. Le nouveau fauteuil à bascule de papa. Je vais l'essayer. C'est rigolo de se balancer avec le fauteuil de papa. Qu'est-ce qu'il y a d'autre pour jouer dans cette maison? Ce tapis me semble parfait pour les galipettes. Je vais battre mon record. Et un, et deux,
et trois. Oh, oups! Oh, j'ai presque fait une bêtise. Heureusement que j'ai une autre idée de jeu très amusant. Hop! Ah, oh, voici un magnifique trampoline! Et hop, sur les pieds! Et hop, sur les fesses! Et hop, sur le dos! J'adore sauter sur ce lit! Et voilà une bonne cachette! Mais il n'y a personne pour me trouver! Trop. Oh! Boubou est là! Chic! Boubou est arrivé! Je reste cachée pour que Boubou me cherche! J'espère qu'il va vite me trouver! Trop. Où es-tu? Ouh! Tu m'as fait peur, Trop. Quelle bonne cachette! Je connais une autre, Boubou. Suis-moi. Ça ressemble à une petite cabane. Oh, j'adore ta maison, Trop. Il y a plein de choses pour jouer. Oui, dans ma maison, on s'y amuse toujours bien. Surtout quand il y a mon copain Boubou pour jouer. L'âne trop rigolo. L'âne trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop rigolo. Hein? Qu'est-ce que vous cherchez? J'ai trouvé une belle bille. On regarde s'il n'y en a pas une autre. Une bille? Oh, tu me la donnes? Non, elle est à moi. C'est moi qui l'ai trouvée. Oh, je te l'échange contre autre chose si tu veux. J'ai ma boîte à secrets. Oh, je vais chercher la mienne. Tu me fais voir ce qu'il y a dans ta boîte à secrets, Trotro? Cette plume, c'est moi qui l'ai trouvée. Elle est jolie. Ça, c'est un cheval. Ça, c'est un coquillage. Je l'ai ramassé en vacances au bord de la mer. Et puis voilà trois marrons. Mon sifflet. Et ça, c'est une bougie pour mettre sur la table. Et voilà mon savon à la fleur. Ça sent bon. Tu me le donnes, Trop? J'adore quand ça sent bon. Non, donne, Nana. C'est à moi. Oh. Tiens, Lily. Je t'échange ta bille contre mes trois marrons. Mais ils sont vieux et pas beaux, tes marrons. Non, je veux ta bougie rigolote en échange. Ma bougie grenouille pour une bille? Non, ce n'est pas assez. Attends, je sais ce que je vais te donner en plus. Oh. Et moi? Qu'est-ce que je vais te donner en échange de ton savon qui sent bon? Voyons. Tiens, je te donne ça. Ça? Mais à quoi ça sert? C'est pour les cheveux. Mais tu peux le mettre comme ça. Tu es très beau avec Trop. Ah, tu trouves? Bon, d'accord, Nana. Tiens. Et hop! Mon beau petit savon. Regarde tous mes secrets à moi, Trop. Un porte-clé avec un lapin bleu. Une brosse pour me coiffer. Un miroir tout décoré autour. Je t'échange mon beau miroir contre ta grenouille. Non, Nana, c'est pour moi la bougie rigolote. Je l'ai dit la première à Trop. Arrêtez! Vous allez casser ma grenouille. C'est vrai, Nana. Lily l'a demandé avant toi. Tiens, je te donne ma bille et ça. Oh, la belle voiture jaune! Et si je te donne mon miroir décoré contre ton coquillage? Tu es d'accord, Trop? Vroom, d'accord, Nana. Croix, vroom. C'est drôlement bien d'échanger nos boîtes à secrets. L'âne trop rigolo.
L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Maman, s'il te plaît, tu veux bien me donner des bonbons? Mais trop trop, tu n'entends pas tes petites dents qui crient « Pitié, non, non, pas de bonbons !» Peut-être, mais mon petit ventre dit « Mmm, les bonbons, c'est très bon !» D'accord, trop trop, je vais t'en donner un. Youpi! Celui-là. Non, plutôt le jaune. Non, le plus gros. Merci, maman. J'adore les bonbons. Mais ça se mange trop vite. Heureusement, maintenant, je connais la cachette. Je ne sais pas lequel choisir. Mais cette fois, je peux en prendre deux. J'ai une idée. Je vais en goûter un de chaque couleur. Comme ça, je saurai celui que je préfère. Ceux à la fraise sont délicieux. Ceux au citron sont bons aussi. Je les adore tous. Trop trop, Lily t'attend pour aller jouer. J'arrive. Bonjour Lily. Bonjour trop trop. Oh. Ah ah. Oh, le vilain petit gourmand. J'ai une surprise pour toi, Lily. Tiens. Oh, merci, trop trop. J'adore les bonbons. On joue à chat? Chat. À table, trop trop. Je crois que je n'ai pas très faim. Les épinards sont prêts. Ça sent bon. Des épinards? J'ai mal au ventre, maman. Ah oui, c'est peut-être ton vilain petit ventre qui te dit que tu as trop mangé de bonbons. Je crois que mon petit ventre me dit plutôt qu'il n'aime pas les épinards. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Maman, est-ce que je peux aller jouer dehors? D'accord, trop trop. Mais d'abord, maman veut un gros bisou de son bébé adoré. Bébé? Pff, mais maman, je ne suis plus un bébé. Je sais, trop trop. Tu es un grand garçon maintenant. À tout à l'heure. N'oublie pas de mettre tes bottes en caoutchouc pour sortir. Oui, maman. Les bottes de papa, qu'est-ce qu'elles sont grandes. Wow, ah, si je l'aimais, je serais grand. Je fais des grands pas comme papa. Facile, maintenant que je suis grand. Hop, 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 vitesse de grand. Hop, hop, hop. Vitesse de grand. Salut les copains. Vous avez vu comme je vais vite? C'est parce que je suis un grand. Hop, hop, hop. Hé, trop trop, tu viens jouer au ballon avec nous? Non, je ne joue plus au ballon. Eh ben pourquoi? Tu ne vois pas? Parce que je suis un grand et le ballon c'est pour les petits. Bon, comme tu veux, trop trop. Fais la passe, Lily. Comme je suis un grand, il faut que je vous surveille.
Oui, but de Boubou. But, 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 but. Tu as tiré trop fort, Boubou. C'est dangereux, le ballon c'est terminé. Allez, trop, rends-nous le ballon. Non, terminé, c'est terminé. Viens, Boubou, ce n'est pas grave. Allons faire du toboggan. Attendez, les petits, je dois vous surveiller. Yahoo! Youpi! Attention, les petits, pas trop vite. Viens, on descend tous les deux en même temps. Youhou! Non, c'est interdit. C'est dangereux de faire du toboggan à deux. Mais toi, tu le fais tout le temps d'habitude. Oui, mais maintenant je suis un grand. Je dis que c'est dangereux. Tiens, prends un bonbon, Boubou. Moi aussi j'en veux bien, Lily. Ah non, trop. Les bonbons, c'est pas pour les grands. C'est pas juste. J'ai une idée. Tu es prêt? Oui, Lily. Yahoo! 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 Trop. Prends-moi mes chaussures. Encore un tour. Allez, quoi, rends-les-moi mes chaussures. Youhou! Youhou! C'est quand même plus rigolo d'être petit. L'âne trop, l'âne trop rigolo. L'âne trop, l'âne trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop rigolo. Oh, mais c'est Nana là-bas. Salut Nana. Elle ne m'a même pas remarqué. C'est vraiment pas juste. Comment faire pour qu'elle me remarque? Et si je l'attaquais? Comme ça, ya, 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 ya. Non, elle n'aimerait pas ça. Et je n'ai pas envie de faire pleurer Nana, moi. Je vais demander à papa, il sait lui, puisqu'il s'est fait remarquer par maman. Papa, papa, papa. Papa. Oui, mon trottro, que veux-tu? Comment as-tu fait pour que maman t'aime bien? Eh bien, je l'ai invitée à danser. À danser? Waouh! Super idée! Mais je ne sais pas danser, moi. Papa, apprends-moi à danser, s'il te plaît. D'accord, trottro. Regarde, fais comme moi avec tes pieds. Trop, tu y arrives. J'y arrive, je sais danser. Merci papa. Où cours-tu comme ça, mon trop? Je vais dans le jardin pour inviter Nana à danser pour qu'elle m'aime bien. C'est bien, trop, mais tu sais danser? Non, enfin si, mais... Viens, je vais te montrer. Tu vois, trop, c'est facile. Tu tapes et tu tournes. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Oh yo. Oh là là, c'est le jardin qui tourne. Voilà, tu es prêt, trop. Va vite inviter Nana. Merci maman, à tout à l'heure. Nana. Salut trop. Nana, est-ce que je peux t'inviter à danser? Danser? D'accord trop. Danser, je fais comme papa ou comme maman? Je sais, je vais faire les deux à la fois, ça sera encore mieux. Mais trop, qu'est-ce que tu fais? Oh, ah. Tu es vraiment très rigolo, trop. Oh. La danse, ça marche bien pour se faire remarquer. L'âne trop, l'âne trop rigolo. L'âne trop, l'âne trop rigolo.
l'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Bonjour Trotro. Bonjour Boubou. Tu cherches quoi, un trésor? Non, je construis un château. Un château? Un grand château avec des tours. Je peux t'aider? Oui, il faut faire 4 tours. Trop mou. Oh, tu as raison, il faut le mélanger avec de l'eau. Bonjour Lily, qu'est-ce que tu fais? Moi, je ramasse des algues et des étoiles de mer pour faire un beau jardin. Et vous? Nous, on vient chercher de l'eau pour construire un château. Un château? Oui, un grand château. Si tu as envie, tu peux venir avec nous. D'accord, et je ferai le jardin du château. Allez, on retourne au château, viens avec nous. Mais il est tout petit, votre château. Il n'est pas encore fini, Lily. Regarde, on va faire les tours. Il faut bien tasser. Quelle est grande! Vite, construisons les 3 autres. Devant le château, il faut de l'herbe. Et voilà un beau jardin. Et voilà un grand château. Mais il manque une route à notre château. J'ai une idée. Et voilà. Mais il n'y a pas de porte pour entrer dedans. Il n'y a qu'à en faire une. Et voilà, notre grand château est fini. Non, non, il faut aussi le décorer. Attendez, je reviens tout de suite. Tu crois qu'il manque quelque chose? Un drapeau? Un vrai château a toujours un drapeau. Viens, Boubou. Ça y est. Voilà, il est enfin terminé. Notre grand... On lui a fait une belle maison. On lui a fait un vrai château, tu veux dire. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Boing, boing. J'aime bien jouer au ballon, c'est rigolo. Et en plus, je suis très fort au ballon. Qu'est-ce que tu veux, Trotro? Tu joues au ballon avec moi? J'ai encore plein de choses à faire. Non, Trotro, pas maintenant. Oh, dommage. Eh bien, pourquoi ne pas demander à papa? Ah! Oh! But! Joli tir, Trotro. Merci, papa. Dis, tu joues au foot avec moi? Pas maintenant, Trotro, tu vois bien que je suis occupée. Oh, toi aussi. Alors, je peux t'aider? Mais oui. Très bonne idée, Trotro. Tu pourrais mettre les feuilles dans la brouette? Oh. Bon, et si tu faisais du vélo en attendant que je finisse de jardiner? Bonjour Lily, tu joues avec moi? 9, 12, 1. Non, pas maintenant, parce que là je compte jusqu'à 100, tu vois. 12, 8, 22, 13.
jusqu'à 100. Mais c'est long. Pas maintenant, je te dis. 18, 17, 14, 13, 23, 48. Pas maintenant, 79, pas maintenant. 18. Mais moi, c'est maintenant que j'ai envie de jouer. Au moins, toi, tu as toujours le temps pour moi, Nounours. En Afrique, il était une fois une girafe et un zèbre. Ils adoraient jouer au ballon. Mais ce jour-là, le ballon tomba juste à côté d'un lapin caché dans l'herbe. Ha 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 ha. Oh. Trop-trop. Hein? Quoi? Eh bien, j'ai fini de compter, tu viens jouer? Pas maintenant. Tu vois bien que je suis occupée. Oh. Alors, le lapin donna un grand coup de pied dans le ballon. Trop-trop. Trop-trop. Oh. Et si on faisait une partie de ballon tous ensemble? Oui. Vous voyez bien que je suis déjà occupée. Pas maintenant.